Ass-agi ad wen-dduɣ di lebɣi i wigad i d-yessutren ad d-xedmeɣ agaṭu mebla timellayin. Ad wen-d-iniɣ azul d rrbeḥ yakk fell-awen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir i tettilim. Dɣa ad ḍelbeɣ deg-wen ay imsefliden-iw i wigad i yi-ttabaɛen s uzrut tidwilin-agi, i wakken kan yeɛni ad taweḍ ɣer wigad ur yessinen ara. Agaṭu-agi mebla timellayin yeɛni xedmeɣ-t-id di srid aseggas i iɛeddan. Atan ad yili di lxaṭer-nwen, i wigad yakk i t-id-yessutren, u daɣen i wigad ara d-yemmagren tadwilt-agi, ur setten ara timellayin, u nutni bɣan ad ččen agaṭu. Atan ad yili di lxaṭer-nwen. Yeɛni, i wakken ad nessewjed angul-agi mebla timellayin, neḥwaǧ 200 gram n lfarina. Atan quseɣ-t-id, ad t-smireɣ ɣer dagi. Ataya. U syin ɣer-s ad s-rnuɣ 100 gram n lkakaw-agi pewren. U ad s-rnuɣ taɣenjawt tamecṭuḥt n bicarbonate. Ḥetta ur teččur ara mliḥ, yeɛni, ma twalam-tt-id. D iɣes-agi n ugaṭu, ad tesɛu 8 les grammes. Hatta, ẓriɣ amek akkagi ad tbini, et voilà. U ad s-rnuɣ 170 gram n sskeṛ, tzemrem ad s-tesneqsem, tzemrem ad s-tzidem daɣen arma d 200 gram n sskeṛ. Ataya, nekkini xedmeɣ-as 170 gram n sskeṛ. U syin ɣer-s ad t-rwiɣ irkelli. Ma dagi heggaɣ-d 125 millilitre n zzit-agi n Sango, ad t-rnuɣ ɣer dagi. Hataya. Hata, twalam xedmeɣ-as zzit-nni. Tura daɣen ad ḥwiǧeɣ 250 n waman yerɣan. Ad ilin rɣan, 250 millilitre n waman yerɣan. Daɣen kun d lebɣi, yeɛni ad tt-rreɣ ɣer waman-inna, ad tt-rwiɣ, ttuɣ. Ad ḥwiǧeɣ taɣenǧawt-agi tamecṭuḥt n Nescafe, n lqahwa, i wakken kan yeɛni ad tesɛu rriḥa n lqahwa. Tzemrem ad txedmem yeɛni la vanille, rrwayeḥ yeɛni i wen-iɛeǧben. Ataya, syin ɣer-s ad t-nerwi mliḥ. Tzemrem ad terrem ar sniwa i wen-iɛeǧben. Ẓriɣ belli ur d-yettalay ara mliḥ. Axaṭer, amek awen-d-nniɣ, ur yesɛi ara timellayin. Mi ad d-yeffeɣ xir n win ay yesɛan timellayin. Xedmeɣ-t-id yeɛni yagi di srid. Amack-it mliḥ mliḥ. D acu wagi areqqeɛ-ines ad yemxalaf, mačči am win akka i d-xedmeɣ déjà di srid yiwen. Xaṭer d waṭas i t-id-iɛawden, nni d-xedmeɣ-d d la vidéo amek i wigad ur isetten ara timellayin. Yeɛni, ula d kunwi ad tesɛum, yeɛni wigad ur isetten ara timellayin, ula d kunwi ad tesɛum lḥeqq-nwen ad teččem angul. Hatay, kagi n wass nniḍen daɣen, ad wen-t-id-xedmeɣ mebla ccikula-agi. Lkakaw-agi pewren. Hataya. Hataya. Tura terra ad d-yeb. Ha-t-a ugaṭu ur yesɛan ara timellayin. Yeɛni, yewwa-d 30 n ddqayeq. Ilaq kunwi ad teẓrem ma yella ka yewwa-d, ilaq ad terrem atah le cure-dent-agi, ad terrem akkagi, wa ad t-id-tekksem, ad twalim yewwa. Atah 30 neɣ ɛla ḥsab lfur-nwen, ɣer 150 n tfasniwin n lḥamu n lfur. Tura teǧǧaɣ ad yismiḍ, d acu ad wen-d-iniɣ d axfifan mliḥ mliḥ, ifetti, ccɣel ilaq ad tḥadrem. Tzemrem ad teččem kan akkagi, neɣ tzemrem ad tferqem akkagi i tlemmast, tesxedmem akkagi la ganache neɣ lḥaǧa. De toute façon, tebɛewt-d ɣer taggara n tedwilt-agi, ad twalim amek ara t-id-xedmeɣ. Hataya amec mliḥ mliḥ, d agaṭu mebla timellayin. Lukan ad wen-d-iniɣ acḥal d aẓidan, xir n win akken yesɛan timellayin am newwet-iyi. Nekkini ḥemmleɣ ad t-id-xedmeɣ mebla timellayin. Yessi daɣen ḥemmlent-tt akkagi mebla timellayin. Hataya. D acu ḥemmlent wagi au chocolat. Daɣen kagi n wass ad d-xedmeɣ wayeḍ nniḍen. Tanemmirt-nwen, ad d-uɣaleɣ ɣer deqqal ɣur-wen. Bɣiɣ kan ad t-ǧǧeɣ yeɛni ad yismiḍ. Voilà, kan xtareɣ-d 200 grammes n ccikula. Iwakken ad xedmeɣ deg-s la ganache yeɛni. Tura ad xedmeɣ crème chantilly-agi, xedmeɣ waḥed, yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya. Ma ixuṣ ad t-rnuɣ. Mi d-rkem irkelli ad tefsi ccikula-agi. As-rnuɣ waḥed 50 grammes n ccikula. Tani as-rnuɣ yiwet n tɣenjawt-agi tamecṭuḥt n wudi neɣ la margarine. Wa s-rnuɣ cwiya n waman n zzher. Imagine déjà tesɛa lqahwa, waman n zzher, mecki-tt rriḥa-ines. Agaṭu-yagi. Tura xedmeɣ-d akkagi. Waliwet-tt-id kan. Mais d axfifan. Yeɛni nezmer ad t-neflu akk akkagi, wakken ccikula-agi tekcem ar daxel. Akka. Yeɛni ǧǧiɣ-tt tsemmeḍ ciṭuḥ. Ciṭuḥ kan, mačči aṭas. Ismiḍ ciṭuḥ ccikula-agi, ad t-rreɣ ɣer frigidaire normal, mačči ɣer congélateur. Iwakken kan ad tekkusem ciṭuḥ ccikula-agi. Umbeɛd dikent ad t-id-kkseɣ. Hada. Akka i d-tettwalim dagi, yekkusem irkelli atan. Rriɣ-t ɣer frigidaire, yeqqim waḥed 4 swayeɛ. Voilà. Tura ad t-id-kkseɣ dagi. Dagi seḥmaɣ-d aman. Iwakken kan axaṭer tekkusem ccikula-agi, akken ad tt-id-kkseɣ i sniwa-agi. Ad tishil. Ad s-xedmeɣ akk akkagi ccikula-agi rrif rrif, xaṭer yezmer lḥal ad t-reqqɛeɣ s kawkaw. Yelha daɣen s noix de coco. Ha-t-a yimsefliden-iw n ugaṭu. D agaṭu ur yesɛi ara timellayin. Yeɛni zemren ad t-ččen yakk lwacul, am igad i isetten timellayin, am igad ur isetten ara timellayin. Ha-t-a, amack-it, ad ɛeddiɣ ad t-id-ferqeɣ tura akkagi, twalim amack-it mliḥ mliḥ. Ad ɛeddiɣ ad t-id-ferqeɣ ihi. Ha-t-an ugaṭu mebla timellayin. Amack-it mliḥ mliḥ. Ha-t-aya ay imsefliden-iw, wwḍeɣ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Ssarameɣ yeɛni d tadwilt i ken-iɛeǧben, ssarameɣ daɣen ad d-teddu di lebɣi i wigad i tt-id-yessutren, u ad d-teddu daɣen i lebɣi i wigad ur isetten ara timellayin. Ad wen-d-iniɣ agaṭu-agi mebla timellayin, amack-it mliḥ mliḥ. Ɛerḍet-tt-id akkagi ula d kunwi, tesɛam lḥeqq-nwen a wigad ur isetten ara timellayin. Yernu mačči kan ula d wigad i isetten timellayin ad sen-d-yeɛǧeb. Ihi ad wen-d-iniɣ, yeɛni ur ttizitiwet ara, ad d-teǧǧem les commentaires-nwen ma yella ka tɛerḍem-tt-id daɣen. Daɣen ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas i kunwi i yi-yeṭṭafaren. Ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun. Tanemmirt.